Welcome back to my YouTube channel, Vin Vlogs Gaming. Itum chetong longle ajer ding loilo, lasi pini a video abangke asapso pu chethan pon chomchom pala he, ning ha abangke, athe nolom chethang peklo lapen news ayo semi pi pon peklo, lasi koson ma itum kachiri mek nangji lahai aphansi ne than ponpo. Alam abangke ne kadokave ta chini tahai po, arjulong bom tahai po. Dak itum non dengue akeso alam athak chethan pon nang. Aphrangsi ne la a-poster si nangpaklang aphrang po. Dengue akeso aputhak lo labangke. Lasi labangso dengue aputhak abang itum kosonsi kachepajokji ma la. Diphu along abangke non kelong atum semi dolo bon. Lapen kelong atum jahak, kelongle atum jahak lo, lasi la kelongledet atum pen hala kelong atum pen kachiri mekji aphansi aputhak le itum chethan pon nang. Aphrangsi itum kosonsi dengue akeso pen kachepajokji ma, labang le itum chethan pon aphrang nang. Aphrangsi point number 1, itum dengue akeso pen chepajokji pulote arni sam apor lo pulo tangte itum lang chingnu-et lapen itum je, epang chepang thir-etlo pulote longpen si isi keme lapen choi ari dik lahai pen semi itum chepajok. Lapen point number 2, itum hem bari bithung lapen hem konghong rai along asapso jontu pen chepahelo chot. Lason ta me. Athe lapen dengue akeso athe lake isi langdamlo pulote virus dodunkoklo. Ini lapu langdamlo pulote malaria ason lo. Athe komatne ke apok chokor do tahai, komatne ke aning kevang do tahai, lapen komatne ke aphung pong arlo keso kechung lahai hui akeso doji. Lasi lahai akeso phere memepik. Lapen labangso dengue akeso labangke chi-un dokoklo, non by chance example nephan nangcheklo, lapen anu kaprek aphan chekthulo pulote laso akeso abang chi-undetlo. Lasi phere memepik, lapen labangso dengue lake asi kaprek kali, chitim pensi keman. Labangso chitim pensi dengue akeso nangman pangchenglo. Diphu along pen ke long abang dopiklo. Lasi phere memelo labangso akeso. Lasi ajo mek yangpo apor pulote itum palong long setame chepatang pame nangji musri. Akungkung itum lang pame nangji, ansi itum musri chehing pame ka nangji. Lahai hui pen amelo itum chepajok nang. Lapen jongsi keso mane longlo, lapen lasonsi akeso abang do pulote prapjin pen selang hem pon prapjin pen kepale damji aphansi chiningrilo. Lasi anuttin semi labangso akeso pen kachiri mekji aphan akenangsot athe lake phere meme, labangso abimar lake non het bimar kimi mana. Lasi phere meme akeso mana. Lasi kadokave atum semi kachepajok nangji ke akenangsot lo, lasi anuttin semi lapuson le klem ponlote meparji. Lasi pini a video ke lapu-ansi chethan pon seroilo. Lapen channel semi nangkomri mi lang lapen kelang mi lang pulote anuttin semi like, comment, share pinon lapen subscribe non. Lasi asose ne video ni paklang pon thubom lang, lasi nanglitum semi neliphan support pon bom apot ning aronglo, lasi asose nang support pon thubom pusi chiningrilo. Lasi puthot mo next video.